Ukioq 2025-mi nunatsinni pissartanngorniunnermi illup iluani arsaannermi futsalimi inissilluarnerit sisamat unammersuarnerat Super Cup maanna aallartikkaluttualeqaaq. Nuummi timersortarfissuarmi Inussivimminngaanniit toqqaannartumik aallakaatitsinissatsinni malinnaaqataalluarisi. Tassa upernaaq nunatsinni pissartanngorniuttoqarnerani sølvinnattut Nagdlunguaq Ilulissaninngaanneersoq uani assimi isigisagut Qaqortumi kiateqartut aatsaat takutsiakkagut. Tassa taakku unammissapput, unammissavaat upernaaq pissartanngorniunnermi bronzinnattut IT-79 Nuumminngaanneersut. Tassa nunatsinni pissartanngorniunnerit maajip aallartilaarnerani naammassisut killiffiat eqqarsaatigissagaanni tamatuma kingorna ukua iligiit maanna unammisaqattaalersut arsartumikkut allannguteqalaarnikuupput. Uuma unammersuarnerup ingerlanissaanut immaqa pissanganaqutaaginnartumik, taamaattumik assut pissanganarpoq. Ullut tulliuttut malinnaaffiginissaat iligiit sisamat Super Cupimi ukioq manna unammeqataassapput. Maanna malinnaaffigilakkatta Nagdlunguup aamma IT-79-ip saniatigut peqataasussat allat tassaapput T-41 Aasianninngaanneersoq, tassa upernaaq nummer fire-nngortut, kiisalu upernaaq pissartanngorniunnermi pissartanngortut B-67 Nuumminngaanneersut. Unnugu nalunaaqutaq arfineq-marlunut unammillutik aallartissapput. Kisianni ilisimatitsissutigeqqaalaassavarput silamik peqquteqartumik T-41 arsartui tamarmiullutik suli Nuummut apuutinngimmata, kisianni paarlatsisaqarniarnikkut immaqa ilungersunalaartumik inissisimagaluarlutik, taamaattoq T-41 arsartuisa toqqarpaat unnugu unammineq naammassiniarusullugu. Nalunaaqutaq arfineq-marlunut unammissuseq tulliit tassaammata T-41 aamma B-67 Nuumminngaanneersoq. Kali, tassa ukua unammisut aallartilersutaqqi ualeq aaqqissuisuninngaanniit tigunikuuagut. Taakkua aqqi misissuataalaaraanni unammersuarnermi uani pissangatigineqarsinnaasut illit taakkartorsinnaavigit? Tassami, eqqarsaatigaanni taakkua angusat ila tamakkiisumik upernaaq anguneqartut pitsaassutsimikkullu inissisimassusaat. Ilimanarsinnaalluarpoq T-41-kkut pitsaassutsimikkud qaffarilaarsimassasut pissutigalugu inuttat mikkut allannguuteqalaarnikuugamik. Taamaammat neriuppunga aamma taakkua tikittussat piaartumik tikikkumaartut, aamma nalunngilara ilungersortorujussuusut. Kisianni tassa imatut inissisimaleqqapput ullormut unammersuarnerup naammassipajaarnerata missaani aatsaat tikissinnaanngortutut soorlu tusatsiarikka, kisianni naluara. Taava inissarsiorniarsarput massakkut tallimanngorpamut aqagumut. Aap. Tassa neriuppunga arlaatigut aaqqiivigineqalaarsinnaassasut, taava taakku amigaataasut maanga apuussinnaaniassammata amerlanertai. Aap. Tassa T-41 arsartui taatsiariarakkit uku unammisut malinnaaffigilikkavut isersugallaartinnagit eqqaalaarsinnaavarput. Tassa René Eriksen Petersen. Aap. B-67-ip arsartuini pingaarutilerujussuarmik inissisimasartoq. Ja. Bastian Rosing. Aap. Upernaaq imaluunniit aasaq silami arsaannermi pissartanngorniuttoqarnerani IT-79-imi takutitsilluaqattaartorujussuulluni arsartoq. Taakku pinngitsooratik. Suu. T-41-mut sakkortusitseqataasussaapput. Aap. Taavalu aamma Aqqalunnguaq Abelsen. Aap. Siornatigut aamma Jørgen Gontzeni unammeqataasartoq maannakkut Aasianniilernermini T-41-mut arsaqataassaaq. Aap. Taavalu aajuku Qaqortumi kiatillit qorsorpaluttumik kiatilimmik målimiittortaavat maannakkut unammersuarnermut peqataalersoq Henning Vind. Aap. Henningi aajuna normu 48 kiateqartoq tunuttoq takutsiarparput. Henningi målmandiullaqqissorujussuuvoq, taavalu aamma powerplay taaneqartartoq atorlugu målmandiuaqataatillugu amerlanerussuseqataatillugu. Tunioraattoqarnerani Henningi iligiinnut peqataaffigisaminut sunniuteqartarpoq. Taava IT-79-ikkut arsartui qiviariaraanni aamma upernaaq pissartanngorniunnermi sunniuteqarluni arsarluaqattaaqisoq. Inutsiaq Davidsen. Aap. Maannakkut IT-79-ermiuni arsaqataalerpoq. Suu. Malik Pedersenikkut allallu inuusuttunnguit arsarnerup sukkatsisinnerani pissutaaqataalluinnartartut ilagalugit aamma Inutsiaq sukkasitsisarami arsarnerup iluani arsaleriallaqqeqaluni periarfissinneqaramilu isertitseriallaqqilluni. Taamaattumik aamma IT-79 pissanganarpoq. Suu. Malinnaaffigissallugu taavalu aamma Maniitsormiortaat Gert Lyberth aamma maannakkut. Aap. IT-79-imut unammeqataavoq upernaaq pissartanngorniunnermi Gerti Nattoralimmut. Arsaqataanikuuvoq siornatigut Kaassassummi Aqissiamilu sunniuteqarluni aamma arsaqataasarnikuulluni. Suu, aamma tassani taaneqarsinnaavoq Hans Ole Kleist aamma Nattoralimmut arsaqataasoq tassa IT-79 massakkut arsaqatigisussaassavaat. Sakkortoorujussuarmik isimmitsisartoq. Ja. Nagdlunguup pisersimaqqaartussai Niels Patrick Jensen taaka arsap aallartinnissaanut piareerpoq isimmillugu kingumut Niklas Thorstrup Johansenimut. Taava Max Filemonsen nummer 13. Uu, arsaariataarneqarlutik isertitsinissamut periarfissanissaarsuup. Suu. Målis. Eqqaatsiariikkatsitut Henning Wind siuaqataasarami. Ja. Uani eqqaatsiarparput sunniuteqarluartartoq kisianni uani arsaartinnera Nagdlunguup akisunaangajalluinnaqqissaarpaa. Aap. Taavalu aamma isersimaqataavoq Mads Poulsen, nummer 17, Nagdlunguarmiut arsartuini. Taava tassa eqqaariikkatsitut målimiittuulluni Henning Wind. IT-79-ip målimiittua ulluissaartilluni målinik matusilluartaqisoq Malik Kleist. Sungaartumik kiateqarluni IT-79-ermiuni isersimaqqaaqataavoq. Kingullertigut aamma taanna sungiusaasutut inissisimasarluni. Suu, taavalu aajuna Gert Lyberth tunniussooq Malik Mikaelsenimut. Uku unammisuusut soorluuna målimiittutik siuaqataatillugit. Tassa. Saassussiniartarneq aallartissutigalugu misileralereeraat Inutsiaq Davidsen Malik Pedersenimut. Max Filemonsen periarfissarsiorpoq. Mads Poulsen qanormita. Periarfissannguutingajavikkaluarpoq. Neriuppunga aallarterisartoqalaassasut aamma. Suu. Ingerlaannaq kiagulereerlutik aallartittaramik. Nasalereertarput uppikkaangata. Inutsiaq Davidsenip siumoorilialernerani Max Filemonsen. Aap, isigaatigut. Isigaatigut eqqorlugu arsamik misitseriaasimammat. Tassa uani unioqqutitsinersiulleq. Taamaasilluni pivoq. Nagdlunguup tungaaniit. Una unammineq pissanganalaariaannaavoq. Ilaana. Aamma eqqaasinnaarput una unammersuariaaseq atorneqartoq. Tassaavoq. Tassa sapaatiuppat finalemi unammissapput. Unamminerit aallarniutaasut naammassineranni pointeqarnerit marluk semifinaleqassanngilaq. Taamaattumik ulluininngaanniit, massakkuminngaanniit pointinik annaasaqarnalersaaqqissaaginnaq. Aap. Arsartussaapput taamaattumik una unammineq siulliugaluartoq allaat semifinalit naleqariaannaavoq. Ja. Taakkua aamma unammisut tulliit T-41 B-67-ilu. Arraa, una. Marco Lynge. Ikinnerugaluarlutik T-41-kkut tassa arsarusussimapput. Suu. Assut qilanaarnaqaaq taakkua aamma arfineq-marlunut aallartittussat. Tassa taamaappoq. Aqagu aamma nalunaaqutaq tallimanut unamminerit aallartikkumaarput. Uu. Naassinnaavoq Aasiammiut aquutikittut nalunaaqutaq T-41. Nagdlunguarmiut arsartuminnik arlalinnik maannakkut taarsiipput. Kaali Fleischer, atigigalu Kaali Lund Mathiussen. Peter Leibart kiisalu Lars-Erik Reimer maannakkut isersimaqataapput. Aamma IT-79 arsartuminik arlalinnik taarsiivoq Niklas Sommer, taakku arsamik aallartitsilerpoq. Ilataannguarmiaq maannakkut aamma isersimaqataavoq. Taavalu aamma nummer 9-mik kiatilik Salik Sørensen. Taavalu nummer 15, Nicky Lyberth. Nicky Lyberth aamma siornatigut Maniitsormiunut tassa takussaasarnikuuvoq. Aammalumi inga målmandi, Nagdlunguaq målmanderisaat Henning Wind aamma Maniitsormiunut tassa takussaasarnikuupput. Una målmandi ikiorsiullugu tunioraanneq qanormita kinguneqartinniassavaat. Minutsit pingajuat ingerlavoq. Unammineq aallartitsiaannartoq IT-79 isertitsinissamut periarfissarsilaaraluarnikuuvoq. Målimiittuusup arsaartinneqarnera kingorna. Kaali Lund Mathiussen periarfissarsiorpoq sinaaniit. Nagdlunguaq aallartitsissaaq. Tassa sukkat. Iliminit attoqqinneqarnikuummat Malik Mikaelsenip uani amerneriniapallappaa. Unammineq qanoq. Lars Reimer. Sakkortuumik. Isertioqarpaa, isertippugulumi. Minutsit pingasut sekundit 15 ingerlareersut Nagdlunguaq ataaseraartillugu. Lars Erik Reimer isertitsivoq. Kakkaak kusanaq. Inissilluarpaa assorujussuaq. Uani aamma takunnguatsiarparput arsap siumut ingerlanniarnerani arsaartinnerup kingorna piareertoqavinnginnerani. Taamatut periarfissarsineq qanoq atorneqarsinnaasoq. Suu. Tassa ulorianaqutaaq aamma Lars Erik taamatut aallarsartilluni ila malinneqanngikkunik målillu ammasut ulorianartorujussuugami. Sakkortuumik måleriartartuugami. Siulliuffigigaluarpaa niaqquminik Lars Erik. Marco Lynge kingumut Malik Pedersenimut Anitsiaq Davidsen. Periarfissarsiorpoq. Henning Wind uani aamma sassarterluarpoq. Gert Lyrup. Malik Pedersen. Anitsiamut, Anitsiaq. Mads Poulsen. Gert Lyberthimilli akimmisinneqarluni. Soorunami malunnassooq. Suu. Taama qanitsigisumik sakkortuumik isertitseriartoq assernikuullugu. Allagartalersuisumut eqqaasitsissutigilaassavarput Nagdlunguaq ataaseqaqqavoq IT-79 suli isertitsinngitsoq. Illuatungaani. IT-79-iunngitsoq Nagdlunguaq ataaseqaqqavoq. Suu aamma pinnga nalunaaqutarsuaq ila upernaaq ajornartorsiutaagami. Aap. Taamaammat nalunaaquttap aappaa illuatungaaniit ikumatinneqarpoq. Illit tamarmik ikumagaangamik aappaa qameqattaalertarami taavalu sunniuteqalerluni illuatungaanut aamma. Nagdlunguaq ataaseqaqqavoq IT-79 suli isertitsinngilaq. Niels Patrick Jensen. Uani akornusiilluarpoq. Tassa massakkut sassasillutik Nagdlunguakkut assersuipput. Taamaalillutik Periarfissami annikitsuararsuarmi tunioraatsinniarsarivaat IT-79-ikkut. Aammalumi iluatsillugu anisinneqarpoq. Imaluunniit attoqqillugu IT arsartuisa ila attoqqillugu arsaanereersoq massakkut teqeqquminngaanniit isumminneqareerpoq. Inutsiartaalusuni periarfissarsiorpoq aamma arsamik paarsallartittaqaaq. Suu. Tassa aamma B-67-ip amigaatissaasa ilaat. Ilaana. Marco Lynge angigami. Taamaattumik arsamik aamma illersuillaqqittarpoq. Mille Pedersen. Sukkavoq. Tassami sungiusaartartuunikuugami illersuisut sungiusaarfiginerluttaan. Gert Lyberth. Maannakkut periarfissarsiornialerpoq, minutsit arfinillit siulliit tassa ingerlareerput. Nagdlunguup isertitaa Lars-Erik Reimerimik isertinneqarpoq. Kisianni unammineq aallartitsiaannartoq immaqa minutsit aappassaat ingerlaliinnartoq. IT-79 isertitsinissaminut periarfissarsilluaraluarnikuuvoq. Målimiittuusup siuaqataalluni arsarnerani arsaarsinnarlugu periarfissaq pissarsiarilluaraluaramikku. Hans Ole Kleist takanna isersimaqataalerpoq. Inissarseriaruni aasiit sakkortuumik arsaq isimmillugu misilissajunnarsivaa. Hans Ole nummer 4 kiateqarpoq IT-79-ermiu. Niklas Sommer. Maannakkut periarfissarsiorpoq. Sakkortuullaamik akimmisitseriaasoqarsimasoq dommeri nalilivoq. Nagdlunguup nunaarsukkat uut malillugit unioqqutitsinerisa aappaat muuminnissaq sioqqullugu arsaannermi. IT-79 suli taamatut sillarfigineqanngilaq. Nagdlunguup IT-79 aamma qanillugu assersuiffigivaa. Suu. Tunioraannermut inissartinnaveersaarpaat. Taamatullumi aamma IT-79 akunnissarluartorujussuullugit. Lars-Erik Reimer saamimminut inissinngajulaaraluarpaa. Kari Fleischer. Una aamma IT-79-imi isersimaqataasut ila Salik Sørensen inuusuttumineerannguuvoq tassa 2009-nnguatsiarpoq. Lars-Erik Reimer isertitseriarpoq. Aamma Malik Mikaelsen tulleriiginnarnik pingaarutilerujussuarnik assiilluarpoq. Aamma målit napasua tungia tarralaaginnarlugu. Dommeri qanoq Nicky Lyberthimut oqalunnersoq. Aajuna Malik Mikaelsenip assiilluarnera. Uani arsaarsinnarlugu periarfissaq annertooq Nagdlunguup pissarsiareqqikkaluaramiuk. Periataallaqqinnermini tassa taanna. Assut. Suu. Malik sukkasaqaaq. Tupinnanngitsumillu nunanut allanut unammiartortartunut aamma ilaasarluni. Aap. Una periarfissaqaalip. Asserneqarluni ilataannguamik. Taannguarmaaq. Jens Frederik Olsen maannakkut aamma IT-79-ermiuni isersimaqataavoq. Siornatigut SAK sinnerlugu arsaqataasarnikuuvoq. Suu. Chris Johansen. Kusanavissumik tunigaluarpaa issuatungaanut Peter Leibartimut. Taamaattorli Malik Mikaelsen inissisimalluarpoq. Aamma ukua imminnut ilaat sungiusimalluaqigami Niklas Thorstrup Johansenikkut. Suu. Peter Leibartikkullu. Ukiut arlalissuanngorpaat arsaqatigiittarlutik. Taamaappoq. Taamaattumik ilimattaatereerluarsimarput pisippaa taakunga inississimassaginnarsisoq. Qivianngilaaluunniit taakunga tunigamiuk. Torraqqinnaamik nipaa tusaaginnarlugu sumiiffissiorunarpaa. Aamma taanna pingaaruteqarpoq soorlu qanoq imminut ilisarisimatigineq. Taamatut holditut arsaqatigiinnermi. Taamaammat taakkua uterfigillattaarpakka T-41-kkut pissanganassapput qanoq. Suu. Ilaa taakku imminnut ilisarisimassusaat. Suu, ilaatigut ilaa nutaajulaassagami. Piffissaq ingerlagallartariaqarsinnaasarami ilaa. Aap. Sugutiginnissap tungaanut. Imminnut tiguniarnissaanut. Atagumi ilai tikissanersut pissangatigilaarniartigu. Sinaaniit IT-79 arsamik aallartitsereerpoq. Malik Mikaelsen. Tunniuteriakkani iluatsinngilaa. Niklas Johansen. Isertitseriaraluarpoq. Arsarlu eqqornerliorlugu. Minutsit qulit sinnilaarlugit amigaataapput. Unamminerup immikkoortuata siulliup naammassinissaanut. Malik Pedersen. Pedersen. Nutsiaq Davidsenilu. Nagdlunguup muminnissaq sioqqullugu unioqqutitsinerisa pingajuat pivoq. IT-79 arsamik aallartiussanngortinneqarpoq. Uani Max Filemonsenip uani arsaarluaraluarpaa uanili tunuaninngaanniit Mads Poulsenip isukkamiuk. Arsap eqqaaniipput. Inutsiaq Davidsen, aammalu Malik Pedersen. Tamarmik sakkortuumik. Henning Vindili inissisimalluarluni. Iligiinnaammi ilaa tassami pingaaruteqartartorujussuuvoq. Målimiittuusumik. Ja. Naatsorsuutigisinnaasamik ilaqarneq. Taamaappoq. Henning Vind pikkorissorsuuvoq. Assorsuaq målimiittugassaarpoq Nagdlunguaq. Taavalu aamma Aputsiaq Petersen aamma tassa ulluissaartilluni. Suu. Assorsuaq aamma iliminut iluaqusiisartoq paarlatsissamaataavoq. Tassami upernaaq takuarput aamma annaassisaqattaartoq. Assorujussuaq. Pingaarutilinnik. Taama naligiitsigisumik Nagdlunguup B-67-illu unammineranni upernaaq Aputsiaq Petersen pissutaaqataasorujussuuvoq. Taamaammat siunissagissaarput aamma. Inuusuttunnguugaluarluni. Marco Lynge. Tassa minutsit qulingiluat sinnilaaginnarlugit amigaataapput muminnissamut. Seeqqaariikkatsitut semifinaleqarfiunngitsumik una unammersuariaaseq ingerlavoq. Taamaattumik unamminermi siullerminngaanniit pointinik annaasaqarnaveersaarnissaq pingaaruteqartorujussuuvoq. Henning Vind uani assorujussuaq periataarluarpoq. Suu. Hans Ole Kleistip arsaq isimmilluataaraluaqimmagu. Aajuna Hans Ole Kleistip isertitseriarnera takutsiarparput. Niklas Sommer. Frederik Olsen periarfissarsiorpoq. Ajunngivissumillu aamma iserteriaraluarlugu. Suu, sukkarujussuanngikkaluarluni. Aallarsaq qaangiilluataartorujussuuvoq tassami. Oqartarnerat 1-2. Aap. Kaali Lund Mathiussen qanoq tunnissanik nalunngereerpasippaa? Suu. Aamma nalunngilarput qanoq uteriilluinnaqqissaartigisoq. Tunniutaa kaajallakkami qangaammallu nikuereerami. Minutsit arfineq-pingasut sinnilaarlugit suli pisoqarfiusinnaaqaat, tassalumi aamma aatsaarluinnaq. IT-79-iminngaanniit Salik Sørensen isertitseriarluataaraluarpoq. Tassa taakkua inuusuttuaqqat nunanut allanut unammisartuni aamma Salik akuuvoq. Qanittumi ungasinngitsorsuunngitsoq kateritsinneqartoq. Minutsit arfineq-pingasut unamminerup immikkoortuata siulliup naammassinissaanut iligaataaginnartut. Aajuna Kaali Lund Mathiussen. Ajunngivissumik tunniunneqaraluarpoq. Henning Vindip tunillualaavikkaluaramiuk. Taamaattoq takullattaarpagut Nagdlunguup ima qulaatigut niaqormitassiissutigineqartoq. Ajunngivissut. Taanna aamma ulorianaateqarpoq. IT-79-ikkunni ulorianartorsiortitsisinnaapput taamatut isertitsisarnerit. Allattukkuut malillugit muminnissaq sioqqullugu maanna arsarneranni Nagdlunguaq pingasoriarluni. Ja. Dommerinit nalunaarsorneqartumik unioqqutitsinikuuvoq. Ilaqqeriaannaallutillumi suli. Suu. Minutsit arfineq-pingasungajaat. Taamaalilluni lang straffemik taasa tassa ungasinnerusuminngaanniit isertitseriarneq pisussaassaaq. Kaali Fleischer. Lars-Erik Reimerimut. Peter Leibert. Eqqissiimisuusinnarlutik aasiit arsarneq sukkatsiseriataassagunarsivaat. Anutsiaq Davidsen periarfissarsiorpoq. Nicky Lyberth, Anutsiaq Davidsenimut. Nitsilluannginnamiuk. Kusanartorujussuarmik tunigaluarpaa taamatut. Tunillualaavikkaluarpaa. Tassa sassarterluaq. Uani Marco Lyngip Kaali Fleischer, aamma Niklas Thorstrup Johansen. Aap, tusukkamiuk. Taamaattumik frisparkertussatut. IT-79 muminnissaq sioqqullugu frisparkertitsinera siulleq. Innukkiartupallangaarami Inussivik. Ja. Uumassiliiviup isigisaata tunuatungaani issiaviit inissisimagamik innupallattorujussuuvoq. Atti Frederiksen. Niels Patrick Jensenimut tunniussillualaavikkaluarpoq. Atti Frederiksen siornatigut I-69-imi arsaqataasarnikuuvoq. Aamma arsaq eqqorluaraangamiuk sakkortungaatsiartorsuarmik arsamik isimmitsisinnaasarpoq. Atti Frederiksen. Nummer 9-mik kiatilik. Paarlatsissimaatit akornanni inisseqqereerpoq. Målit saanniit Nagdlunguaq arsamik aallartittussanngorpoq. Hans Poulsen periarfissarsiorpoq. Uanili Max Filemonsenip arsaq angumerinngilaarpaa. Sakataallartittaqigami Max Filemonsen, taamatuttaarluni aamma Malik Pedersen. Una aalajangernersoorlu isiginnaartut tungaanniit isumaqatigineqarpallaanngitsoq aammali allat illersuisut illuatungaanut ersaartaallutik. Timi atorlugu siulliunniuteqattaangaatsiarniarunarput. Aap. Arsaq nalunarninartumik pisimatillugu. Aamma siggarnera kingusinaarami. Dommerit. Immaqa taanna qinngarnaqutaalaarpasikkami IT-79. Kisianni tassa aamma nunani allani unammisartut aasiit taakkua immaqa sanillersuukkuminaassinnaagaluarput kisianni nunani allani unammisuni takusarpagut immaqa dommerit siggakulaannginnerusartut ilaa. Aap. Arlaatigut ippinnangajassinnaasunut allaat siggaatigineq ajoraat. Suu tassa soorlu kalaallit unamminerit peqataajartorfigisagaat Baltic Nordic Cup. Ingerlanneqaraangat timi atorlugu akersuunnerit ingerlangaatsiartaramik dommerit siggarfiginngisaat. Periarfissarujussuaq Marco Lyngip pissarsarigaluarpaa. Kirk Lyberthip assut tunillualaavikkaluaramiuk. Marco Lynge. Dommeri nalornipput suatungaanut siggassanerlutik. Toqqikkunaramiuk. Nallunnguarmiut nummer 13-ertaat Max Filemonsen. Kisianni takujuminaakkami aamma. Tassa ukua iligiit unammisut arsartui ukiut kingulliit takussaajuartuupput malunniutilittut nunatsinni pissartanngorniunnerni arsartuusartut. Taamaattumik aamma imminnut malunngilluaqaat. Suu. Aamma imminnut paarilluarput. Tassa taamaappoq. Unammineq una qanoq pingaaruteqartigisoq eqqarsaatigigaanni ataasiinnarmik maannamut isertitsisoqarpoq. Suu. Nallunnguup isertitaa Lars-Erik Reimerimit isertinneqarmat. Mads Poulsen. Maannalu Malik Mikaelsenip assersuarpaa. Assersuaq. Assorsuaq periataallaqqittarpoq. Malik Mikaelsen. Paatsooqatigiipput. Niklas Sommer. Aamma Serik Sørensenip tunniutaa. Niklasip angumerinngilaa. Sinaaniit Nallunnguaq arsamik aallartitsivoq Kaali Fleischer. Lars-Erik Reimer. Taama naligiitsigalutik arsaannassappata mumereernermi minutsit kingulliit pissanganartorujussuarmik ingerlaannariaapput. Uani periarfissarujussuaq Kaali Lund Mathiussenip pissarsarigaluarpaa. Uani unammineq team timeout. Maannakkut IT-79-iminngaanniit piumasarineqarpoq. Taakkuli tusaasinnaassanngikkallarpugut. Aap. Atortorissaarutit tamakkiisumik suli maani inussivimmiilernikuunngimmata ippassaq aamma atortorpassuit atorlugit statsministeri kiisalu naalakkersuisut siulittaasuata utoqqatsernerat aallakaatinneqarmat atortortaalorujussuit Katuami atorneqarnikuugamik. Ulapisitaavusi. Tassa allattarfeeraannguaq atorlugu takanna oqaloqatigiinneqarpoq aamma uummaassi pisigisatta ungataatungaani taamatoqqissaaq IT-79-ermiut. Ja. Oqaloqatigiipput. Kassannguaq Zeeb arsartuminut takanna oqaluppoq. Aammalumi misilittagartuujugami ilisimasanillu ulikkaarluni. Suu, Kassannguaq assut arsaannerup iluani eqqarsariallaqqissutsimik taama taasinnaannguatsiarparput. Tassa immaqa takusaleqqaarsimassavarput imaat Uummannarmiut malamukkunni arsaqataasut. Kassannguaq. Lars Erik Reimer. Aamma. Nagdlunguup isertitaa tamarmik maannamut Lars Erik Reimerimik isertinneqarput. Kusanavissumik imminut tunisaqattaatilaarluni. Fleischerip piareersaappaa imaluunniit tuneqqippaa uani. Suu. Iliuuseqarfigiuminaattumut unammisaasunut. Taamaappoq. Taamaalilluni Nagdlunguaq marloraarluni siuarpoq minutsillu pingasut sinnilaannguarlugit amigaataapput unamminerup immikkoortuata siulliup naammassinissaanut. IT-79 periarfissarsiorniartoq. Ukua Nagdlunguup isertitaa marluk tassa pipput arsaarsinerup kingorna. Aap. Arsap siumut ingerlannerata kingorna periarfissarsiortarlutik aamma Lars Erikip isertitani pigatsingajalluinnaqqissaarpai. Aamma arsaarsinerup kingorna. Suu. Tassa taamatut ima arsaarsiniarsarinik sassasilluni iluatsittoqattaartutut taaneqarsinnaavoq. Kisianni aamma arsaarsinerit kananerujussuaq pisinnaapput taavalu aallarsarnermi aamma kinguneqapiloorlutik. Suu, Lars Erik Reimerip isertitaa siulleq. Ja. Qeqqata siumut qaangereerlugu IT-79 arsamik ingerlatsinerani arsaarnerata kingorna sukkasuumik arsap siumut ingerlannerata kingorna pivoq. Suu. Uannili aappassaa isertitsinerani målit qinerujussuarnagit arsaq siumut ingerlanneqarsimatitsiaannartoq arsaarsinerup kingorna tamanna pilluni. Saliup timini atorluarallartillugu taamaalillugu Nagdlunguakkut arsaq tiguniaraat pinngitsoortippaa. Maannamut iluatsippaat tassa qanillugit IT-79 arsalersinnaveersaarlugu Nagdlunguup. Suu. Assersuinermi maannamut iluatsisimaartumik ingerlappaa. Seeqqaariikkatsitut unamminermi siullermiilli pointinnannissaq pingaarutilerujussuuvoq unammersuarnerit ingerlaqqinnissaannut. Aap. Kisianni aamma IT-79 nalunngilarput qanoq aamma tunniutiinnajuillutik. Suu. Uteriaqqissinnaasartut taamaattumik umeqarnermi arsarnerat pissanganartorujussuarmik aamma ingerlariaannaavoq. Minutsit marluk sinnilaannguaannarlugit amigaataapput muminnissamut. Aammalumi periarfissaqartaraluarlutik IT-79-ikkut isertitsinissaminnik. Taamaattumik suli pisoqarluarsinnaavoq. Målit saanniit IT-79 arsamik aallartitsissaaq. Aqitsiaq Davidsen. Uani Niklas Johansen Marcomiit anginerutsiaraluarpoq. Inutsiaq Davidsen isertitseraluarpoq Niels Patrick Jensenip assingaanik. Gert Lyberth. Isikkami sorlermi isimmitsisarnersut aamma taakkua soorlu eqqumaffigissallugit pingaaruteqartarput. Oo. Tassa periarfissarujussuaq Nagdlunguup pissarsiarisaa Hans Ole Mørchip aatsaarluinnaq uani unamminermi siullermeerluni isinnguatsiarpoq. Ja. Iserniutaa ala isertinngilluinnaqqissaarpaa. Malik Mikaelsen, ja, aamma tassani inissilluarnermigut arsaq annaatereeraa. Arsaaffiup sinaata tungaanut. Arsaaffiup sinaata tungaanut anisoq. Arsaaffiup teqeqquaninngaanniit Nagdlunguakkut isimmitsissallutik periarfeqarput. Aajuna! Max Tule Mogensen. Isertitsivoq. Aamma arsaarsinerup kingorna. Aap. Nagdlunguaq pingasoraartillugu unamminerup. Aajuna siumut ingerlateriarneqartoq. Aap. Aamma inissisimaffia taamatut arsaartinnissamut ilaa ulorianarami. Max nalunngilarput qanoq arsalertillaqqitsigisoq. Suu. Periarfissamik uani atorlualluarpoq assut. Minutsit ataaseq sinilaaginnarlugu amigaataapput unamminerup immikkoortuata siulliup naammassinissaanut. Nagdlunguaq pingasoraarluni siuaqqavoq, IT-79 suli isertitaqanngitsoq. IT-79 team timeoutinik piumasaqartuunikuuvoq, team timeoutertoqarnerani kisianni uuma arsarnerup ingerlanerani maannamut Nagdlunguaq aqutsisuunerusutut inissisimakannermat. Suu. Imaluunniit inissisimammat taama oqarluaannarsinnaagunarpugut. Tassannga allannguisutut imatut malunnartoqanngilaq maannamut. Aap. Ilaatigut team timeout allanngueqataasinnaasarami arsarnerup ingerlanerani. Alex Davidsen periarfissarsiorpoq. Kisianni aamma arsaq siullermeerluni iserpat IT-79-imut qiimmaallaatigissannguatsiaqaat qularnanngitsumik. Una Nagdlunguup periarfissarsiorluangajavikkaluarpaa. Alex Davidsen periarfissaqarluinnaraluarpoq kisianni Nagdlunguup målimiittua. Tassalu muminnissaq sioqqullugu piffissaliunneqartoq. Minutsini 20-nik sivisussuseqartoq. Kisianni tassa arsaq aningaangat imaluunniit frisparkertoqaleraangat piffissaq unitseqattaarneqartarmat minutsit 20-qqissaajunngikkaluartoq kisianni tassa piffissaliunneqartumut nalunaaquttap ingerlaffissaa killissaminut pivoq. Minutsit 10 missiliorlugit oqaloqatigiittoqareerpat. Ja. Oqaloqatigiittoqareerpat Inussivimminngaanniit toqqaannartumik malinnaanerput nangissavarput maanngaanniit napangeerlalaariarluta.